Benvegnì a duc chëi a chësta neva puntata de Finanzil. Inchëi jiron a fé una picola sumeda de duta la bela emozions che ne à regalà i sporc che on vedù chëst'istà giusta fenida. N'istà piena de bela neves e tan spas, de gra chi dela rampineda, chi del hockey, l parapent, la rodes a motor, la rodes e duc chëi che ne ie stac vesins te chësta bela istà. De bela emozions ne ie states trasmetudes de gra a chi che ie stac dedant ai nosc microfons e à abù l met de ne conter de sia passion te 2-3 menuc e de ne fé veder co lunlessies sport. Chël che lea duc chënc l ie l amor per l sport, la passion per l fé fadia e chël de se porter a cësa vigni outa mingol de passion e de cuntenteza de più. A on abù l met de jir tel mond dela giacia, tant che Tadel batanzol Mario Scola, tant che Vince Selva. Sion jic a veder l mond dela rampineda te desvaliva ocasions. No demò freit, giacia e rampineda l ie te nossa bela val, ma ënghe ritmica, rode a motor, rodes e duc i biei sporc che nossa bela val ie bona de ne ufrir. Speran che chest utonn ne dae tanta bela giornedes da podër seghiter a fër sport al avert dassema ai nosc amis. Speron nce de seghiter a ve regaler emozions uniches che demò l sport ie bon de ne regaler. Cun chisc biei colores d'utonn ve sporjon un gran bel pai per ëssere stac cun nos. Seghitene venier do su Facebook Finanzil, YouTube TV Ladina. Stasè ben, a l'outa che vën.